Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā itipi bhagavā Girimananda အစရှိသော အများသတ္တဝါ ဝေနေယျတို့အား ကရုဏာထားကာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်ပေသော စိန်တေထွဋ်ထ မြတ်ဘုရားသည် ဂိရိမာနန္ဒ နာမတွင်ခေါ် ဒေသနာတော်၌ ဟောဖော်မြတ်ကြား လာရှိညာသည် အနိစ္စသင်ညာ အနတ္တသင်ညာ အသုဘသင်ညာ အာဒိနဝသင်ညာ ပဟာနသင်ညာ ဝိရာဂသင်ညာ နိရောဓသင်ညာ သဗ္ဗလောကေ အနဘိရတသင်ညာ သဗ္ဗသင်္ခါရေသု အနိစ္စသင်ညာ အာနာပါနသတိ အမည်ရှိညာ သင်ညာ 10 ပါး ဝိပဿနာ ဆေးဝါး တရားတို့ကို ပွားများမှီဝဲ သုံးဆောင်မြဲ ပြုလေ့ရှိသောကြောင့် ဘဂဝါဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံချီ၍မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်းကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အဋ္ဌာရဿ ဟထုဗ္ဗေဒော ဂေါတမော သကျဝဒ္ဓနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခပဒော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ဗဂေဟိ ဘာဇဝါယုဒော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သွတ်ထရာထောက်ကျန် တရာတုဝော။ ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် သာကီဝင်မင်းတို့၏ နှစ်သက်မြတ်နိုးခြင်းကို ပွားတိုးစေတော်မူတတ်၏။ 18 တောင် အရပ်မြင့်တော်မူ၏။ ခပ်သိမ်းသောတရားတို့ကို သိမြင်တော်မူ၏။ သူခပ်သိမ်းတို့၏ မှန်ကူသဖွယ် ဖြစ်တော်မူ၏။ သူခပ်သိမ်းတို့အား ချမ်းသာကို ပေးတော်မူ၏။ ခပ်သိမ်းသောတရားတို့ကို ကိုယ်တော်တိုင် သိမြင်တော်မူ၏။ ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ယှဉ်တော်မူ၏။ သီလစသည်တို့၏ အထွတ်အထိပ်သို့ရောက်သော ပါရမီရှိတော်မူ၏။ ဝိဇ္ဇာသုံးပါး၊ ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး၊ စရဏ 15 ပါးတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူ၏။ ထိုဂေါတမမြတ်စွာဘုရားသည် သင်တို့အား စီးပွားချမ်းသာခြင်း၊ အနာရောဂါကင်းခြင်းကို ပေးတော်မူပါစေသတည်း။ အာနန္ဒော ဗုဒ္ဓုပဋ္ဌာကော သင်္ဂီတိ သာဓုသမ္မတော ဗဟုသုတော ဓမ္မဓရော သရာသုဋ္ဌိ ကရောတုဝော။ ရှင်အာနန္ဒာမထေရ်သည် မြတ်စွာဘုရား၏ အလုပ်ကျွေးဖြစ်တော်မူ၏။ အကြားအမြင်များသောအရာ၊ သတ္တိရှိသောအရာ၊ ပညာဉာဏ်ရှိသောအရာ၊ လုံ့လဝီရိယရှိသောအရာ၊ ဘုရားကို လုပ်ကျွေးသောအရာ ငါးဌာန၌ ဧတဒတ်ရတော်မူ၏။ ပထမသင်္ဂါယနာတင်ခြင်းကို ပြီးစီးအောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သူဟု သမုတ်တော်မူအပ်၏။ အကြားအမြင်များတော်မူ၏။ တရားတော်တို့ကို ဆောင်ရွက်ထားတော်မူနိုင်၏။ ထိုအရှင်အာနန္ဒာမထေရ်သည် သင်တို့အား အခါခပ်သိမ်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းကို ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ ပဝိဝေကမနုပ္ပတ္တော ဂိရိမာနန္ဒနာမကော ဘာဝန္တော ကုသလေ ဓမ္မေ သရာသုဋ္ဌိ ကရောတုဝော။ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည် ပဝိဝေကသုံးပါးသို့ ရောက်တော်မူ၏။ ကုသိုလ်တရားတို့ကို ပွားစေတော်မူတတ်၏။ ထိုရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည် သင်တို့အား အခါခပ်သိမ်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းကို ပြုတော်မူပါဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā ānando Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho taṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Ete imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Ete imesu chasu icchatikabahiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino pañcavagghati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāḍu aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ seemaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Ete imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahu-ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, kāyarogo, cittarogo, ghānarogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, kaso, sāso, pināso, daho, jaro, kuṭṭhirogo, mucchā, paggaṇḍikā, sūlā, visūcikā, kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, dhātu, kaṇḍu, Kesu nakkhattā videsikā, lohitaṃ pītaṃ madhumeho, antā tilakā pagandhalā, pittasamuṭṭhānā ābādhā, semhasamuṭṭhānā ābādhā, vātasamuṭṭhānā ābādhā, sannipātikā ābādhā, utuparināmajā ābādhā, visamaparihārajā ābādhā, apakamikā ābādhā, kammavipākajā ābādhā, sītaṃ uṇhaṃ cikicchā pipāsā ussāro passavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā ānanda ādīnavapaññā. Katamā cānanda pahānapaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nātivasseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nātivasseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nātivasseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannuppannē pāpake akusalē dhamme nātivasseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā ānanda pahānapaññā. Katamā cānanda virāgapaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā ete paṭisañcikkhati, etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpādhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā ānanda virāgapaññā. Katamā cānanda nirodhapaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā ete paṭisañcikkhati, etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpādhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā ānanda nirodhapaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratapaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke uppādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viharanti anupādiyanto. Ayaṃ vuccatā ānanda sabbaloke anabhiratapaññā. Katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccapaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu aṭṭhiyati harayati jigujjati. Ayaṃ vuccatā ānanda sabbasaṅkhāresu aniccapaññā. Katamā cānanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya paṭimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā, so sato va assasati, sato va passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī Attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Dukkhāpaṭisaṃvedī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Dukkhāpaṭisaṃvedī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittapaṭisaṃvedī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Samādahaṃ cittaṃ attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Aniccānupassī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Aniccānupassī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Virāgānupassī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Virāgānupassī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Nirodhānupassī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Nirodhānupassī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Paṭinissagganupassī attā tiṭṭhāmīti tikkhati. Paṭinissagganupassī passā tiṭṭhāmīti tikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Tasse kho tuṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so ābāro ṭhānaso paṭipasambheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutvā so ābāro ṭhānaso paṭipasambhī. Vuṭṭhahi cāyasmā girimanando taṃ mā ābādhā, tattha pahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Sādhu, sādhu, sādhu. Girimanandasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. ပညာ 7 ပါး ဝိပဿနာ 7 ပါးတို့ကို ဟောကြားဖော်ပြထားသော ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံဒေသနာသည် အနာရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် သင်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Girimanandasuttassa desako buddho ceva, paṭidesako āyasmā ānando ca, paṭiggāhako āyasmā girimanando ca, āroccathāya vo rakkhantu. ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ဒေသနာကို အရှင်အာနန္ဒမထေရ်အား ဟောကြားတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်သည်၎င်း၊ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒအား တဖန်ဟောကြားတော်မူသော ရှင်အာနန္ဒမထေရ်သည်၎င်း၊ ရှင်အာနန္ဒမထေရ်ထံမှ လက်ခံနာယူသော အရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည်၎င်း၊ ဤရဟန္တာဘုရားရှင်တို့သည် ဤဘုရားရှင်ရဟန္တာတို့သည် အနာရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် သင်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, သာဓု။